Ua siab na, lawv yuav muab yawg uas, koj tus nyuj lub npe ua cas na? Tsov Ntxhuav na. Lawv muab yawg uas, yawg Tsov Ntxhuav no coj mus nrau yuav nyiaj na. Muaj ceem xwb xwb na, tus no kuj yog ib tug nyuj uas lawv yuav muab ob tug no coj los tso nrau yuav nyiaj na, tso nrau no dab tsi, cov kwv tij nyob rau sab Mus Cab tus na. Lawv muab tso nrau yuav nyiaj thiab seb puas yog nrau cas na. Nrau mas zoo saib xwb ntag, lawv twv me ntsis nyiaj ntau tsawv lawm thiab ntag na. Nrau mas zoo saib xwb ntag na ob tug no. Tus no nej kuj puas pom nrau thiab yom? Tus no kuj yog ib tug nyuj nrau tsis yooj yim kiag thiab na, yog nrau lawm ces kwv thiab ntag na tus no. Nej cov pom nrau kuj pom nrau thiab, tus no ces tso lawm ces, yog tias nrau lawm ces kwv na, ntshe twb kho yam tsis nrau ntag na. Nws tsis kwv los nws yeej chob li na tus no. Txawj tiag tiag na tus no, yog nws muab tso nrau yuav nyiaj no na. Tso nrau nrog kwv tij nyob sab Mus Cab tus yom. Ces lawv tseem npaj yuav cab los thiab lawv tseem kev nyiaj me ntsis me ntsis ces npaj siab saib saib yuav nrau cas na. Tsis yooj yim kiag li na, yog tus tsov ntxhuav, tsov ntxhuav daj ntawm no, lawv twv nyiaj tsis yooj yim kiag li na. Tus no yog tus nyuj ej nyob rau Phaj Luj no, lawv twv nyiaj tsis yooj yim kiag li ntawd, nyiaj li ntawm 1 lab li ntawd na. Npaj siab saib saib yuav nrau li cas na, tsis yooj yim kiag li. Nyiaj 1 lab lawm ces tsis yog tsawg kiag na. Saib cab los yog yuav nrau cas. Tseem npaj cab los lawm. Siab ntev ntev siab na. Yog no kev lab nyiaj tag yog no maj yog ces yog no cab yog no tus coj los tso no. Lawv tus sab tom no lawv kuj npaj tsis tau lab ces lawv tsis tau cab los na. Siab ntev saib ib pliag saum no lawv yuav cab los kiag ntag na. Saib peb mam saib yuav nrau cas na. Nrau mas zoo saib xwb ntag na, cov nyuj ej no nrau los. Npaj siab na. Cab kiag tus lawv yuav twv los ntawd na, tus no cab sab mus cab tuaj na. Npaj siab na, cab kiag los twb nkaus rau na. Ob khub no lawv kuj yog dee pha hnyav kawg nkaus li thiab na. Npaj siab saib yuav nrau cas lawm. Neeg mas tos ob khub no na neeg os. Suav li los. Suav lwm rau kwv ntxawg. Ua tag muaj ceem kawg nkaus li yom. Nrau peb tes ces tus no lawv tus tom laub muaj ceem dhau heev li, tus no kuj nres tsis nyob ces tus no kuj tau khiav qhov nej pom na. Ces nws kuj yog cov lwm npaj peb mam rov qab tso dua.